Paikot-ikot, oh. Sige, Cookie. Nasar ka, Cookie, oh. Nasar ka, oh. Sige, Cookie, oh. Pabalantong-balintong pa, Cookie, oh. Tumbling-tumbling pa si Wapol, ah. Cookie. Cookie. Cookie, oh. Sige, Cookie, oh. Mainis lang sa'yo yung si Cookie. Yari ka talaga dyan. Sige. Wala pa sa, nasa mood pa yan. Wapol? Dito, balik. Wapol! Wapol! Nauhaw. Nauhaw siya doon, oh. Minom. Dito, balik. Dali na. Wapol! Dito, dito, dito. Halika dito. Sari mo na. Pakita mo na yung ano mo ni kay Cookie. Dali! Nauhaw pa siya. Nauhaw siya. Oh, nauhaw na. Oh, balik naman siya. Sige lang. Fight lang. Sige. Iba natin. Oh, bakit yung basahan na naman? Oy, si Cookie yung nasar mo, ah. Ba't basahan? Ba't basahan? Sige. Basahan na naman, ha? Si Cookie yung inasar mo, di ba? Oh. Shh! Stop! Stop! Si Cookie yung anoin mo. Sige, sige, sige. Ayun, sige. Yari ka kay Cookie ngayon dyan. Yari ka kay Cookie ngayon, no? Oh, sige. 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 Pag ikaw manatam. Ay, yari ka ngayon. Sige, magalaw yung buntot niyan. Nagbuntot, nagalit si Cookie pag buntot ang ginagalaw. Sige, hagwa, hagwa, hagwa. Sige, hagwa, hagwa, hagwa. Kulit. Tago sa ilalim. Nagipaglaro na si Cookie sa'yo, ah. Okay, oh. Naglaro ka na dyan, ha. Nagipaglaro na ikaw doon kay Wapol. Ha? Ayun, oh. Sige, sige, sige. Shhh! Wapol! Shhh! Huwag mong ngat-ngatin yan. Wag. Sige na, sige na, sige na. Sige na. Harot mo na kayo, harot, harot. Shhh. Cookie. Ang cute-cute naman ng Cookie. Cookie. Wapol, stop. Stop. Stop ka dyan. Ganit pa, ha? Tignan kasi. Sige. Ay! Shhh! Ngat ka na naman. Talagang Cookie yung... Wala na. Ayaw na niya.